Benim adım Filiz, senin? İsmail. O motor kimindi? Bilmem, otelin olmalı. Belki de trajenindir. Çevren hep zenginlerle dolu. Öyle. Sen de zengin olmalısın, bu yaşama ayak uydurmak kolay değil. Eh, idare ediyoruz işte. Kokunun adı ne? Polo. Pahalı kokulara bayılırım. İstersen bana gidebiliriz. Soyunsana. Ücreti peşin alırsam kırılmazsın, değil mi? Ne ücreti? Öyle bedavaya sevişmem ben. Senden hoşlandım elbet, güzel çocuksun. Ama paramı almadan girmem yatağa. Zengin çocuğusun diye de zamlı tarife uygulamıyorum. Bir 10.000'lik ver yeter. Nasıl zengin olduğunuz anlaşılıyor. Her şeyi bedavaya getirmeye alışmışsınız. 5.000 de veremez misin? Peki ne yaparım ben? Tatil paramı çıkarmaya çalışıyorum. Biraz da sizler gibi yaşamak istiyorum, hepsi bu. Ben zengin falan değilim. Aynı meslekteniz desene. Ben erkeklerle, sen kart karılarla. Meryem bayılacak bu sürprize. Ay, kapının haline bak, ne kadar eski. İlk üçüncü şişeleri aldık, değil mi? Söz verdim, yoksulluk çıkarmak yok. Çok heyecanlı. İşte sebebi felaketin, İsmail. Hoş geldiniz. Hoş bulduk delikanlı. Meryem hepimizi kapının önüne merhaba, koyarsa hiç şaşmam. Yarın davet etmedi mi bizi buraya? Söylesene. Sana soruyorum canım. Meryem yok mu? İnşallah bizi kovmazsın şekerim. Bu ne hal kız, çamaşırdan mı çıktın? Hoş geldiniz. Habersiz geldiğimiz için bağışla şekerim. Ben üstümü değiştirip geleyim. Siz rahatınıza bakın. Tamam. Ne şanslı kadın. Benim hiçbir zaman böyle bir evim olamaz, değil mi? Benim için buralara gelmene gerek yoktu. Meryem'le tanışıyor muydunuz? Şaka kaldıracak halim yok, kusura bakmayın. Araba kullanmasını biliyorsun. Bilmez olur muyum? Niye sordun? Hiç. Bir BMW çek de altımıza gezdireyim seni. Düşünelim bakalım. Ferruh yukarı çıkıyor. İsmail'e haber verelim. Hadi yazıyor, size cinayetini yazıyor. İsmail? Ferruh, tartışmayalım ne olur. O kadar yorgunum ki. Hiçbir şeyin hesabını sormayacağım sana. Her şeyi unutmaya hazırım. Seni sevdiğim için geldim buralara. Yakında bir iş seyahatine çıkıyorum, birlikte Amerika'ya gideriz. Bir bunalım bu senin geçirdiğin, zamanla unutursun. Ya unutmak istemiyorsam? Ya şu 5-10 gün içinde yaşadıklarımı bütün hayatım boyunca savunmak istiyorsam? Bırakırlar mı sanıyorsun? Bir kez benli Meryem olduktan sonra vazgeçmek kolay mı sanıyorsun? Hayatımda ilk kez sevdim Ferruh. Ne olur bunu bana çok görme. İstanbul'a döner dönmez jale bir BMW çekecek altıma. Ondan sonra bana takıl, hayatını yaşa. Yardıma geldim tamam, sana. Tamam, sen şunu alıver. Ah, herkes içki diye inim inim inliyor. Tamam, sen şunu alıver. Meryem'in odasında kim var biliyorsun, değil mi? Ferruh, eski sevgilisi. Ne yapayım? Meryem, top oynayalım çocuklar, var mısınız? İsmail, at yarışı oynar mısın sen? Hiç oynamadım. Bir gün oynarsan tirajenin atlarını oyna, kazanırsın. Birkaç gün Talya Oteli'nde kalırız. Oradan da Alanya'ya. Yahu sen daha önceleri nerelerdeydin? Seni arıyordum. Benim hayatım uzun, upuzun bir intikammış. Bunu yeni anladım.
Şimdi ise içim sevgiyle dolu. Bu sırtlanlar çevrende hep olacak. Bir kez daha düşünmeni istiyorum. Bekleyeceğim. Bir kez olsun benimle açık konuşur musun? Benim her şeyim açık şekerim, görmüyor musun? Senin için bütün bir hayat, hipodromlar, yarışlar, kim kimi geçecek, hangi at önde gidiyor? Ah, tabii ki benim atım şekerim. Ben kendi isteğimle bütün yarışlardan çekildim. Öyleyse hala bizim dünyamızda ne işin var? Yeni bir dünya kolay kurulmuyor. Zavallım, sen sahiden aşıksın. Merak etme, benden korkman için bir neden yok. Sen onu bırakmadan o seni bırakmazmış. Nasıl mutlu olmak istersen öyle yorumla. İster sevgi de buna, ister minnet borcu. Bon şans şekerim.